Supilaon haal daw ha makaliko si Jesus diya ta Capernaum, napaliman ng mga utaw ha nakaulion si Jesus. Aman inamul-amulan haon na mga utaw na harion sidan agkaaol bisan tapultahan, dayon tinutulan sidan Jesus hulalang Hudyos. Nakadiadaan sa haupat ha mga utaw hataglanting huminatayon sa dibaloy halawa din. Hari sidam pakaubay diha kay Jesus tamadakol tungkay sa mga utaw. Aman na manahik sidan diha taatop daw pusuwi sa tungod Jesus. Dayon hinawil dan doon so agkadaluan hatag gagaay doon hubanig. Sumatuna ni Jesus adagigayod sa pagsalig dan inikagian din so agkadaluan. Napasayloon sa mga salakno.